Itulah sajian topeng yang tadi disediakan dari Pak Amir. Yang dari luar negeri, hordeng diculik. Nggak punya bahan emangnya? Saya mau panjak dulu. Oh. Iya, panjak dulu. Siapa namanya Pak Bapak? Hah? Bapak nama siapa? Masa nggak kenal? Ya kenal masa nanya. David. David ya. Kenal kok. Siapa Bang? Sumpit. Buset. Nggak bisa ya? Saya mau belajar bagaimana caranya supaya bisa nangkap topeng, Liatin Pak. dulu, liatin. Oh, Bapak nanak, saya ngeliatin Bapak. Liatin gua. Oh, ayo dah semua liatin. Nih. Bapak gimana sih? Pimpinan lu darah tinggi nih. Lah ini mah yang darah pendek juga mendidih. Lah suruh liatin, lak-lakan gua ditempok. Katanya suruh ngeliatin. Lihatnya dari situ tuh. Ikutin, ikutin. Oh, Bapak Nana saya ngikutin. Ikutin. Ya, nggak dibilangan. Jadi saya ngikutin Bapak. Iya. Lah kayak orang main gala asen ya. Sambil gedek lu. Bukan ngikutin belakang gua. Maksudnya? Asal gua lagi ngibing, sodok-sodok. Tadi kagak bilangan. Asal Bapak ngibing, sodok-sodok. Nyangkut, nyangkut. Nyangkut mata lu soek. Lu mah bukannya nyodok-nyodok loceng gua. Gua lagi ngibing angkat-angkat. Oh, jangan disodok. Jangan disodok. Tadi katanya angkat-angkat. Angkat-angkat, Ini angkat-angkat. Oh, angkat. Iya. Kacau amat ya. Ini Bapak gimana sih marah mulu? Lah dia. Kenapa? Ini hati gua kata diangkat-angkat gua diulukin. Bapak ngomongnya salah, bukannya begitu. Gua kata sodok-sodok loceng gua. Lagian ngomongnya disodok. Bapak orangnya darah tinggi. Iya, ini begitu. Kayak blencong lu. Ayo terus, terus, terus. Ayo, coba minta. Waduh, halo. Stop, stop, stop. Ditangkap. Enak lu ya tua bangka pakai ngibing topeng yang cakep. Hah? Bini deh, Pak. Hah? Ini lagi hiburan. Lu jangan jengkel, ini gua lagi dandanin si Mali. Dandanin bagaimana apa gimana dandanin emang orang udah begitu? Ini. Masanya ngomongnya masih begini. Apa? Sekarang lu pulang aja. Emang apa? Gua nggak demen sama nyalu udah tua gitu kata dia. Ini si Iya, emang Mali. bilang begitu mah tadi. Emang bilang bener bilang begitu. Ini mah masih muda, bukannya layanan lu. Ini layanan lu gua. Tawa cengar cengar. Cengar cengir. Bener, bener cengar-cengar. Lah cengar cengar. Lah cengar cengar mah mangap mulu. Oh, jadi lu pengen diibingin sama gua. Ya, Apa, Pak? Apa, Pak? ada gaplek. Gaplek, gaplek. Gaplek, gaplek. Gaplek. Gaplek, mana? Besok. Oh, Set. Sekarang. Sekarang. Lu diam, lu liatin gua nih. Gaplek, gaplek. Ayo, galak. Gaplek, mancing gaplek. Gaplek, Neng. Iya! Tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan, tepuk tangan. Wah, lah ini. Itulah bagian topeng yang tadi disediakan dari Pak Amir buat tamu-tamu undangan. Maka yang kedua mungkin para hadirin undangan sedang menunggu. Ya, kita panggil saja grup Emir Group. Ah. Tuh. Nona, nona. Apa sih? Cantik, cantik, manis, manis, mau kemana? Ya tahu aja sih. Boleh dong aku berkata, bukan maksud aku menggoda. Nona, nona, aduh, surgobinya. Nona, nona, boleh saja kalau aku berandai-andai. Andai saja jadi pacarku, andai saja jadi kasihku. Setiap saat aku selalu di sampingmu. Tahan, lihat lagak dan gayamu. Bikin kita orang jadi gegeran. Aku bingung caranya mendekatimu agar dapat jadi kekasihmu. Asiknya deh, asik lah. Aku dan kamu Amboy enaknya deh, amboy sedapnya deh, walau masih di dalam hayal. Tarik. Nona, nona, boleh saja, boleh saja berandai-andai. Tarik. Ya. Tadi kasihku setiap saat aku selalu di sampingmu. Asik. Asik. Bikin kita orang jadi gegeran. Aku bingung caranya mendekatimu. Agar dapat jadi kekasihmu. Ampun. Hey!